ותקרבון אליי כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהן ויתאב בעיני הדבר ואקח מכם שנם עשר אנשים איש אחד לשבת ויפנו ויעלו ההרה ויבואו עד נחל אשכול וירגלו אותה ויקחו בידם מפרי ארץ ויורידו אלינו וישיבו אותנו דבר ויאמרו טובה הארץ אשר אדוני אלוהינו נותן לנו ולא אביתם לעלות ותמרו את פי אדוני אלוהיכם ותררנו והולכם ותאמרו בשנאת אדוני אותנו הוסיענו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורים להשמידנו אנחנו עולים אחינו הם עשו את לבבנו למור עם גדול ורם ממנו ערים גדולות ובשורות בשמיים ורם בני ענקים ראינו שם ואומר עליכם לא תערסון ולא תיראון מהם אדוני אלוהיכם ההולך לפניכם הוא ילחם לכם ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם ובמדבר אשר ראית אשר נסעך אדוני אלוהיך כאשר יישא איש את בנו בכל הדרך אשר הלכתם עד בואכם עד המקום הזה ובדבר הזה אינכם מאמינים באדוני אלוהיכם ההולך לפניכם בדרך לתור לכם מקום לחנותכם באש לילה לראותכם בדרך אשר תלכו בה ובענן יומם וישמע אדוני את כל דבריכם ויקסוף וישבע למור אם יראה איש באנשים האלה הדור הרע הזה את הארץ הטובה אשר נשבעתי לתת לאבותיכם זולתים כלב בן יפונה הוא יראנה ולא אתן את הארץ אשר דרך בה ולבניו יען אשר מילא אחרי אדוני גם בי התענף אדוני ברללכם למור גם אתה לא תבוא שם יהושע בן נון העומד לפניך הוא יבוא שמה אותו חזק כי הוא ינחילנה את ישראל.